Posang-posang mon ta' aolo ka Pangèran. Posang-posang mon ta' noro' utusan. Soghi bân pangkat ta' memuaskan, mon atèna ta' ka Pangèran. Posang-posang mon ta' aolo ka Pangèran. Posang-posang mon ta' noro' utusan. Soghi bân pangkat ta' memuaskan, mon atèna ta' ka Pangèran. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairil khalqi ajma'in, wa syafi'il mudhnibin, wa khatamin nabiyyin, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para ajunan sadhâjâ, para muslimin muslimat sadhâjâ, para seppo, para anom sadhâjâ, para wali santri, wali murid, bân sadhâjâ para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat, guru-guru ngajhi, pemuka-pemuka agama, guru morok, guru Al-Qur'an, sadhâjâ tanpa terkecuali, asatid, asatidah, bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ na'dhimaghi. Langkong-langkong Khadimul Ma'had Pondok Pesantren Al Arif, Kiai Sutarman Akhil Karim, bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sadhâjâ para sè abhânto, baik dengan tenaga, pikiran, bân laèn-laènèpon, demi berjalannya pondok pesantren, segala kegiatannya neng è Pondok Pesantren Al Arif Jatè panèka. Sadhâjâ bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ menghormati masyayikhinal afadil wa ikhwaninal a'izza, Akhil Karim Kiai Haji Abdus Syakur, bân sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ tidak mampu menyebut nama satu persatu, tidak hafal nama satu persatu, sadhâjâ bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, na'dhimaghi. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sadhâjâ pojhi sokkor setinggi-tingginya kaulâ bân panjhennengngan akui, kaulâ bân panjhennengngan ngèstowaghi. Asokkor kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat abâ' èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ sampè' ka dhetik samangkèn kaulâ bân panjhennengngan pagghun èpadhâddhi orèng iman, orèng sè Islam, mukmin, muslim. Moghâ-moghâ kalabân nyokkorè nè'matta iman bân nè'matta Islam, iman bân Islam èghibâ'â sampè' ka kobhurân, sampè' ka matè. Amin, Allahumma amin. Man dawama syukra, sèra orèng sè selalu asokkor, maka minimal dhâbuna ulama, nè'mat sè bâdâ ta' ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èpondhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sadhâjâ terros ka iman bân Islam, kaènto kaulâ bân panjhennengngan tidak memiliki, tapè sifatnya aropa'aghi al-fadlu wal minnah, aropa'aghi paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka, kalabân kaulâ bân panjhennengngan mensyukurinya, kedua nè'mat panèka minimal kaulâ bân panjhennengngan ta' ècabut, bahkan moghâ-moghâ ètambâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kasakkenan, keteguhan, kesetiaan di dalam beragama bân ngamallaghi sabbhân-sabbhân arèèpon. Amin, Allahumma amin. Para hadir, muslimin muslimat, singkat bisaos kaulâ ponapa nyamana èpakon tor-mator sareng Kè Sutarman neng è tempat kaènto bân bâkto samangkèn. Pertama, acara neng è sèyang samangkèn panèka adalah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè otamaèpon bâdâna lahèrra Kanjeng Nabi, kaènto sarat atau pol possa' kalabân cahaya. Cahaya keislaman, cahaya keimanan, cahaya pengetahuan, cahaya kesadaran, cahaya insyirahus sadri, cahaya futuh, bân sadhâjâ kita harus yakini, kita wajib meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah sumber dari segala kebaikan, sumber dari segala perbaikan, sadhâjâ kullal mahasin wal mahamid, sadhâjâ kalakowan, cita-cita, dhâbu, dan apapun sè bhâghus mongghu Allah, panèka sadhâjâ èsabâ' bân Allah, somberra adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka bisa èbhâkta ka Kanjeng Nabi, bisa èbhâkta dâ' ka Allah. Posisi apapun sè kaulâ bân panjhennengngan èparèngaghi bân Allah. Misalla abâ' èpadhâddhi rèng soghi, abâ' èpadhâddhi rèng andi' èlmo, abâ' èpadhâddhi orèng mampu, atau sebaliknya, abâ' bân Pangèran ècap otabâ ètakdir dhâddhi rèng mèskèn, dhâddhi rèng budhu. Kaulâ bân panjhennengngan asalkan toju' neng è posisina, insyaallah ghun bhendher. Asalkan toju' neng è posisina sebagai tugasnya, nèka insyaallah pagghun bhendher. Kaulâ èmot dâ' ka sè segghut èkadhâbu bân Kè Sufyan mengutip dhâbuna Kè Zaini Mun'im Tanjung. Dhâbuna Kè Zaini, "Kennengngè kennengnganna, lakonè lakona." Orèng alèm andi' èlmo, kennengnganna neng è kamma, kennengnganna morok. Lakona napa? Ngajhâr. Orèng budhu, kennengnganna neng è kamma, ngajhi. Lakona napa? Ngamallaghi ollèna ngajhi. Orèng soghi, kennengnganna neng è kamma, toju' neng è kasoghi'ânna, nginfakaghi hartana. Lakona ponapa? Alako abhârengngè yatim, abhârengngè randhâ, abhârengngè fuqara, abhârengngè masakin. Orèng pèkkèr, orèng mèskèn neng è kamma, kennengnganna neng è mèskènna nyandhâr ka Allah, ta' mènta'an ka orèng. Lakona napa? Lakona sebagai ètugas bân Allah, neng è mèskènna panèka mabhendher kalakonna neng è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak semua di antara kita nèka kemudian mengejar hanya satu posisi saja, bhunten. Misalnya orèng pas terros soghiyâ kakabbhi, ta' bisa bân ta' kèra mampu jhughân. Atau orèng misalnya terro alèma kakabbhi, ta' kèra bisa jhughân. Karena napa? Allah sè maghi, Allah sè adu'u. Kaulâ bân panjhennengngan panèka para rabu tidak lepas dari empat status. Status pertama sebagai hamba Allah, kabulâna Allah. Nomor dua, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Status nomor tiga adalah murid dari seorang guru, santrè dari seorang guru, walaupun ta' pernah mondhuk. Karena sè èkoca' santrè nèka bânnè sè pèra' mondhuk malolo, bhunten. Orèng sè èkoca' santrè nèka, mon è Sidogiri, kaulâ lambâ' nèka èajhâri è Sidogiri, Pondok Pesantren Sidogiri, ta'rif atau definisinya santri nèka, as-santri huwa may ya'tasim bihablillahil matin wa yattabi' sunnatar rasulil amin. La yamilu yumnatan wa la yusratan. As-santri adalah may ya'tasim bihablillahil matin, adalah seorang yang selalu berpegang teguh kepada tali Allah yang kuat. Wa yattabi' sunnatar rasulil amin, dan selalu mengikuti sunnah-sunnah, lalampan-lalampanna Kanjeng Nabi Muhammad al-Amin yang dapat dipercaya. La yamilu yumnatan wa la yusratan, la ta' lè-tolèyan ka kanan, ta' lè-tolèyan ka kacèr, anteng terros neng è jhâlânna Allah, è jhâlânna Rasulullah. Nèka sè rasaos. Ta' urus napa pernah mondhuk, napa ta' pernah mondhuk, pondhuk è pesantren, napa colokan, colokan neng è pesantren, napa neng è madrasah, ta' pernah mondhuk, napa santrè neng è lan-jhâlân, santrè neng è amperan, santrè neng è padhepokan, sadhâjâ poko' may ya'tasim bihablillahil matin wa yattabi' sunnata Rasulil Amin, nèka santrè. Bahkan dhâbuna Kè Hasyim Asy'ari, Kè Hasyim panèka adhâbu, "Sapa'a bhâi," mon èterjemahaghi ca' Madhurâ, asalla ca' Jhâbâ, "Sopo aè," kowa. Mon èterjemahaghi ca' Madhurâ, "Sapa'a bhâi orèng sè ghâtè dâ' ka cita-cita Nahdlatul Ulama, jârèya èangghebbhâ santrè bân engko' sampè' ka arè kèyamat." Artèna ta' kodhu mondhuk è Tebuireng. Kè As'ad jhughân adhâbu, "Sapa orèng," dhâbuna Kè As'ad, "sè alakonè tello', partama, aghâmana ommat. Nomer duwâ', lalakonna ommat. Nomer tello', ekonomina ommat. Sampè' ka akhèrat jârèya berarti tang santrè." Dhâbuna Kè As'ad panèka ta' kodhu mondhuk è Sokaraja. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka ghâmpang, ènggi. Ta' kodhu mondhuk neng è sèttong pesantren, lembaga, ataupun pokok kaulâ bân panjhennengngan nyambhung cita-citana beliau-beliau, sampè' ka akhèrat kaulâ bân panjhennengngan èako santrèna beliau-beliau. Amin, Allahumma amin. Karena hakèkatta kaulâ bân panjhennengngan adalah umat dan juga murid dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innama bu'istu mu'alliman." Engko' èotos rè sebagai pengajar. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ morèdda, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ santrèna. È sèttong sa'at, è riwayat laèn, Kanjeng Nabi adhâbu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Engko' èotos hanya saja membawa penyempurnaan dhâri akhlak-akhlak sè ampon molja. Nèka menunjukkan bahwa neng è jahiliyah, neng è kuffar Quraisy, neng è tradisi Quraisy, akhlak bânnè korang molja. Ampon bâdâ akhlak sè molja. Misalnya sebbhuttaghi neng è Khulasah Nurul Yakin, neng è sejarah fi Sirati Sayyidil Mursalin. Orèng Quraisy panèka pantang ta' ngormat tamoy. Molaè lambâ' nèka. Molaè ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi belum diutus, orèng Quraisy panèka pajhât lebur ngormat tamoy. Mon bâdâ tamoy ta' èdhâ'âri, mon bâdâ tamoy ta' èladhinè, mon bâdâ tamoy èdina'aghi lapar, mon bâdâ tamoy kasokanna ta' èladhinè, nèka pantang ka orèng Quraisy. Panèka diakuisi bân Allah akhlak sè ampon molja. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Liutammima," kaangghuy masamporna akhlak sè akhlak ampon sè molja. La mèla para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, akhlak panèka adalah salah satu asbabul futuh. Kaulâ sangat berbangga sekali ghellâ' panèka dhâri para siswa sè ampon diwisuda neng è Parakom, program napa ghellâ'? Akselerasi mengaji. Panèka napa nyamana kaulâ mon neng è napa bâdâ program Kèbâyân, è Tabata ka'ènto jhughân Nubdatul Bayan. Panèka program baca kitab dhâri segi i'rabah. Ghi' kitab salaf tantona. Karna kaulâ sengka kèya ngoca' kitab kuning panèka. Mon Kè Maimun Zubair bahkan ta' patè kasokan ngoca' kitab kuning, karna kuning nèka ghi' identik bân sè, èngghi mon kuning emmas nèka. Mon kuningnga rowa kan ta' anu kèya. Bân kitab nèka ghi' ta' sadhâjâna kuning. Ternyata Ihya bâdâ sè cetakan potè kitab èngghi. Bân èngghi intina, tapè intina nèka, ghânèka hanya istilah, abaikan saja. Kitab nèka artèna kitab salaf. Kenapa penting orèng panèka ajhâr nahwu? Kenapa penting orèng nèka ajhâr shorof? Kenapa penting sampè' meningkat dâ' ka balaghah, dâ' ka napa nyamana ilmu bayan, ilmu badi', bân samacemma, sampè' ka ilmul kalam? Kenapa penting? Karna ghânèka lan-jhâlânna sè kapra, sè umum orang melalui kaangghuy asbabul futuh. Sanyatana jhâ' sakènga bisa meniru para beliau-beliau sè ta' osa ajhâr nahwu langsung alim, èngghi ta' osa ajhâr nahwu pon. Kan bâdâ bânnya'. Misalla kaulâ neng è Sidogiri panèka akadhiyâ carètana Sayyidil Marhum Asy-Syeikh Al-Walid Kiyaè Nawawi Abdul Jalil. Kè Nawawi panèka lambâ' bân Kè Abdul Jalil bân abana èaterraghi ka pondhuk, abana ghi' ta' Dâpa' ghubâr ka dâlem, Kè Nawawi ampon bâdâ è dâlem. Èyaterraghi polè ka pondhuk, kèyaè polè ghi' ta' dâpa' ka dâlem, Kè Nawawi ampon dâpa' polè ka dâlem. Tapè tekka ta' mondhuk, hasèlla bârâmma? Alèm. Anapa polana ma' alèm? Futuh. Ollè futuh. Tabukka'. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Èlmo panèka pajhât kodhu dicari lèbât ajhâr, lèbât mutola'ah, lèbât sinau, lèbât berdiskusi, mudzakarah. Nèka sè kapra. Tapè bâdâ jhughân lèbât tapa, lèbât du'a, lèbât tapana èbhu. Èbhu panèka luar biasa mon napaè ana' panèka spesialis ongghu èbhu panèka. Ada beberapa anak yang sukses dalam apapun nèka tidak terlepas dari peran èbhu. Oladhi panjhennengngan ampon, orèng-orèng bahkan sè andi' pangkat dâ' ka Allah, pangkat tèngghi neng è ajunanna Allah, sadhâjâ rata-rata panèka èbhuna sè atapa. Napa tapana? Setelah disimpulkan, dhâbuna Kè Muhammad Nungsari, Paropo Pamekasan, ternyata sè bisa ngondhu panèka ada dua cara kesimpulanèpon. Ponapa? Pertama, Al-Qur'an, nomor dua, sholawat. Lamun seorang ibu dari anak-anak panèka lebur maca Qur'an, lebur mendalami Qur'an, lebur ngangghuy Qur'an, lebur ngamallaghi Qur'an, atau lebur asholawat, maca sholawat, pasti nèka sejarah yang menyatakan, bukti yang berbicara, pasti anak-anaknya nèka ta' kèra dhâddhi rèng budhu. Moghâ-moghâ rajhekkèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Oladhi, Kè As'ad, kenapa jadi Kè As'ad? Tidak terlepas dari Nyai Nursari sè rèbun arèna nèka hatam Qur'an. Hatam Qur'an. Hatam Qur'an. Bânnè ghun hatam Yasin, bânnè ghun hatam Waqiah. Hatam Qur'an. Ma' bisa, èngghi on-laon. Contoh lagi, Kiai Jazuli, Tatango, Pamekasan. Nèka kenapa dhâddhi Kiai Jazuli? Ternyata èbhuna sè anyama Nyai Dermasi panèka andi' kalakowan. Napa? Lalakonna kè mon monca'na paddhângnga ajhuwâl pala bija. Ngaghâli èngghi ka pala bija, palowija èngghi. Dhâddhi Nyai panèka mon andi' ngodâna, napa ngodâna, napa nyamana nangka. Sè padâddhi ghângan, no, napa nyamana ngodâna nangka? Mon bhâsa ka'dinto, no? Tèwèl. Ya, tèwèl Jhâbâ nèka, Pak. Samè, ngghi. Andi' ngodâna nangka otabâ tèwèl. Èpolong bân Nyai, èra'-kerra', èra'-kerra', èghibâ ka Pasar Panagghuwân. Pasar Panagghuwân ka'dinto è bâbâna lan-jhâlân ka Toampar, ya. Karo nyamana Pasar Panagghuwân. Dhâddhi dhâri Toampar ka'dinto alomampa Nyai Dermasi dâ' ka pasar. Dhâri pasar alomampa polè dâ' ka dâlem. Dhâri dâlem ka pasar Qur'an hatam 30 juz, dhâri pasar molè polè ka dâlem hatam polè 30 juz. Mèlana pas andi' pottra Kè Jazuli, andi' pottra Kè Son Haji, sè sadhâjâ bânnè ghun coma alèm, tapè andi' pangkat tèngghi neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada banyak Kè Hasyim Asy'ari nèka, anapa ma' pas dhâddhi Kè Hasyim? Ternyata salah satunya adalah peran ibunya. Sè koca' Nyai Maltufah, manabi kaulâ ta' kalèro èmot èngghi asmana. Kenapa ca'èpon carètana Kè Hasyim Asy'ari panèka, èbhuna Kè Hasyim, yakni Nyai Maltufah, rajina Kè Asy'ari. Panèka nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, abdhina parèngè ana' sè bisa jasana ka'dinto rajâ dâ' ka ommat Muhammad sè laèn, langkong-langkong neng Indonesia." Nèka sè èrkès dâ' ka Allah, sè èpènta ongghu dâ' ka Allah. Sèttong sa'at, karna pajhât mon nyo'on dâ' ka Allah nèka bâdâ ujianna biyasa. Nyamana orèng arèng-parènga, wisuda bhâi kan kodhu ètes. Pa'-nopa'a bhâi bâdâ ujianna. Ternyata ca'èpon Nyai Maltufah panèka èuji bân Allah. Napa ujianna? Bâkto macco bherrâs. Nyai panèka èbacco bherrâs karo kan ètotta' aèng. Begitu èpeccel, dhâddhi aèng lerrè, lekko. Tidak kelihatan bherrâs. Tapè begitu aèng lerrè panèka èbuwâng, bherrâs sè ghellâ' ternyata dhâddhi emmas yang berkilauan. Anap-ghârânap emmas. Lha nèka ca'èpon èocol bân nyaè. Èocol, èkèpattaghi, abâcco ngala' wudu pas asolat du raka'at. Marè asolat nyo'on dâ' ka Allah, molar, nangès. "Ya Allah, abdhina ka ajunan ta' mènta emmas, abdhina ta' terro dhâddhiyâ rèng soghi, Ghustè. Abdhina ka'dinto terro andi'â ana' sè jasana rajâ dâ' ka ommat Muhammad sè laèn." Marè adu'a, abâli polè ka bherrâs sè èbâcco ghellâ', ternyata ampon dhâddhi bherrâs polè, burung sè dhâddhi emmas. Tidak lama kemudian lahirlah seorang anak, ènyamaè Hasyim, dan ghânèka kemudian rajâ ongghu peranna kaangghuy penguatan Islam neng è bhumè Indonesia dengan berdirinya Nahdlatul Ulama. Mon sakènga ta' kowat, ta' lulus ujian, misalla pas teppa' ka kaulâ dhâddhi embu'na, ghâllu, na. Èuji bân Pangèran dhâddhi emmas, ngabâs emmas, macco bherrâs. Mungkin kaulâ nya'-nyo' adu'a. "Ya Allah, abdhina pajhât terro ana' sè bhâghus, Ghustè, kèng mon èberri' emmas bân ajunan, abdhina endâ' kèya, Ghustè." Burung! Ta' kèra dhâddhi Kè Hasyim Asy'ari, burung. La mèlana neng è ka'dinto para ajunan, peran bapa' neng è kamma lamon èbhu peranna saka'dinto, peran bapa' ka'dinto nyothok abhânto èbhuna. Lah nèka sè kaparlo, la mèlana dari seorang anak yang sukses pasti ada seorang ibu yang atapa. Dari ibu sè atapa pasti ada seorang suami yang mendukung. Mon èbhuna atapa'a bân suamina bân lakèna èganggu, misalla ngoca', "Mas, kaulâ apowasana ana'." "Ente' lo, jhâ' powasa-powasa, engko' tako' ano," èkowa. Èngghi burung ta' apowasa, Pa'. Dhâddhi panjhennengngan kodhu adukung, mala mungkin misalla mara ana'na, Lè', tapaè, powasaè, katerbi'na, bâcaè Qur'an, bâcaè sholawat, bârâmma ta'? Apa bâcaè bismillah 786, apa dâ' remma? Ente'na kaulâ, Ka', kaulâ bânnya' kalakowan. Rayu. Dâ' remma rayuna? Mara, Ka', Lè', bâ'na mènta apa? Mon ghun mènta beddhâ' ghintalan, èmellèyaghiyâ, misalla. Ghânèka napa nyamana ter-pènterra rèng lakè' dâ' remma sè adukungnga orèng binè' kaangghuy napaè potra-pottrè. Nah, la neng è ka'dinto para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, parlona kaulâ bân panjhennengngan andi' potra. Digagas molaè partama, akadhi ghellâ' dicontohkan, diperagakan, bârâmma betapa pentingnga èlmo nahwu kaangghuy maos kètab. Anapa ma' ta' èlmo-èlmo sè laèn? Karna Allah ngasokanè Qur'an nèka toron kalabân bhâsa Arab, Pa'. Tidak dengan bahasa Madura, tidak dengan bahasa Indonesia, tidak dengan bahasa Makassar, tidak dengan bahasa Papua, tidak dengan bahasa Inggris, tidak dengan bahasa Perancis, tidak juga dengan bahasa Cina. "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan," dhâbuna Al-Qur'an. Ta' èkoca' Maduriyan, ta' èkoca' Indonesian, ta' èkoca' Makassarian, ta' èkoca' Ingrisian, au Cinawiyan. Tapè Allah adhâbu, "Qur'anan Arabiyyan." Arab nèka parlo dighâli. La neng è jhâmanna Kanjeng Nabi napa bâdâ èlmo nahwu? Tadâ', karna pajhât pon paham kakabbhi. Napa bâdâ neng è jhâmanna Kanjeng Nabi èlmo balaghah? Tadâ', karna dhugghâ kakabbhi ampon. Lalu setelah penyebaran Islam nèka dâpa' ka Eropa, dâpa' ka Afrika, dâpa' ka Asia, neng è jhâmanna Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab, muncullah kemudian wadhi' pengarang èlmo nahwu pertama sè èkoca' Abil Hasan Ad-Dauli. Nèka sè mudawwan, sè atadwin. I'rab, bâdâ nakirah bân ma'rifat, bâdâ nga' nèka. Aslina ghânèka èlmo bukan anyar, èlmo sè bâdâ dikaji. Ghânèka ilham dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy menggampangkan orèng salaènna Arab paham dâ' ka bahasa Arab. Karna Allah ampon kadhung menentukan Qur'anan Arabiyyan. Bahkan kobâsana Allah, imam-imam nahwu Panèka ternyata setelah di era kedua, bânnè orèng Arab asli. Imam Kufiyin, Imam Basriyin, nèka bânnè rèng Arab, rèng Ajam. Tapè anapa kemudian jadi pentolan, jadi rujukan neng ilmu nahwu menurut Imam Kufah, menurut Imam Basrah, Al-Kufiyin? Nèka ternyata bânnè rèng Arab. Nèka Allah ngasokanè tabukka'na ilmu Arab dâ' ka ilmu-ilmu dâ' ka naghârâ-naghârâ sè laèn. La mèlana Arab panèka menjadi syarat utama kaulâ bân panjhennengngan katemmo ka rèng Arab, baik sadah, habaib atau bânnè habaib, tè-ngatè. Karna napa? Dhâbuna Kè Maimun Zubair, kaulâ bân panjhennengngan kodhu mencintai Arab. Karna napa? Karna Allah kasokan Nabi Muhammad nèka dâri Arab. Qur'an dipilih orèng napa? Bahasa Arab. Bahkan daerah Arab, Jaziratul Arab, Semenanjung Arab nèka èjamin bân Allah ta' kèra maso' kakufuran. Sampè' samangkèn. La mangèlana Allah ajâgâ dâ' ka Arab panèka. Ghi bânnè sè biyasa Arab ongghuwân nèki. Mon kaulâ bân panjhennengngan kan Arab maklum. Artèna, kèng ollèna Arab ma' Arab, wah. Tekka' ta' paju, ju ma' paju, ma' lè paju kan nèka. Ghi harus panèka bahasa asing harus dikaji, molaè dâri napa nyamana LPBA, Lembaga Bahasa Asing atau Lembaga Bahasa Arab bân sabhâjâna. Nèka demi cita-cita bânnè ghâbâyâ tampil, bhunten, kaangghuy memahami Al-Qur'an. Panèka intina. Lalu setelah itu, kaulâ bân panjhennengngan nèka tidak kalah penting futuh. Tabukka'na atè, tabukka'na pangghâliyân, kaangghuy nyandhâ' pan-ponapan sè èkasokanè, sè ètotta'è dâri Allah, lèbât Rasulullah, lèbât para sahabat, lèbât wali-walina Allah. Èlmo panèka aghili, bân panèka bânnè coma èangghuyyâ abâ', kalowarga bân na' poto, tapè sampè' tatangghâ bân tatangghâna, kanca bân kancana, masyarakat bân masyarakatta. Karna inti dâri orèng andi' èlmo panèka sami-sami kunu rabbaniyyin, dhâbuna Al-Qur'an. "Walakin kunu rabbaniyyina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Rabbaniyyin nèka ponapa? Dhâbuna ulama tafsir, rabbaniyyin panèka adalah bersama-sama nyarè ridhâna Allah. Rabbani, bersama-sama intisab dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkaparlo, para rabu. Dhâddhi areng-nyarengngè ommat, toron ka masyarakat, nyarè ommat. Ommat ghânèka bâdâ duwâ', bâdâ ommat sè ampon ijabah, bâdâ ommat sè ghi' dakwah, èajhâk dâ' ka Allah, èopènè, èlatènè. Nèka parlona èlmo, kemudian jenjangnya itu ke sana. Saèngghâna napa? Bisa èpalar, bisa èsarè, bisa èsoprè, dhâggi' è dhunnya sampè' ka akhèrat. Kita sadhâjâ sebagai ummat Muhammad, sami-sami dhâddhi orèng sè ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridhâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha, para ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mèlana adidik ana', napaè ana' nèka lèbât Qur'an bân ngamallaghi èssèna Qur'an, lèbât sholawat bân ngèstowaghi pan-ponapan sè dhâri Kanjeng Nabi, panèka anyama santrè. Bân santrè nèka èstona tadâ' alumnian, adâ' alumnina. Karna alumni nèka artèna bekkas. Tadâ' nyamana santrè nèka bekkas. Santrè molaè dhâri tolabul ilmi, minal lahdi, minal mahdi ilal lahdi, santrè selamanya. Bâdâ neng è tengnga masyarakat pagghun santrè, andi' ana' pagghun santrè, ampon seppo pagghun santrè, santrè molaè dhâri mondhuk sampè' ka molè ka masyarakat. Nèka sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èakowa santrèna beliau-beliau. Amin. Allahumma amin. Nyo'ona cokopaghi mungkin ka'ènto sè bisa kaulâ mator, karna Kè Sutarman ghellâ' adhâbu, panas, ya, Pak. Ya, karna kaulâ napa nyamana terprovokasi bân bahasana Kè Sutarman, panas, ya. Ternyata di ngonggu-onggu, panas ongghu, Pak. Nèka pello lè-ngalèlè ampon, ta' kèra para' dâpa'a man-dâ'emman nèka pello kaulâ. Dinah jhâ' kabâlâ ka kabbhi nga nèka. Karena nèka urusan dâlem jâna. Nèka panas ongghu, bân nèka ghi nyatana ta' mangghâ kèya ngabâssaghi panjhennengngan paè-keppayan nga nèka. Sè kaulâ dhibi' ta' bisa ngeppaè nga nèka, jhâ' panèka mik. Dhâddhi, nyo'ona cokop napa sè bisa kaulâ mator. Hadanallahu wa iyyakum ila siratim mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.